Ate, bukas na? Bukas na? Hindi pa nag-open sila, oh. Bah. Tongyang. Let's go. Kain tayo, guys. Reservation na, oh. Let's go. Oh, tara. Tara. Morning. Open na, open na. Yun, oh. Wow. Napakita namin sa inyo yung pagkain nila, oh. Dami, oh. Meron pa sa kabila. Oh. No. Oh, mga sausawan. Meron pa regalo pa, oh. Ito yung sabaw nila, oh. Ayun, oh. Lahat yan, libre. Unlimited. Yan. Pansit. Oh. Yan. Libre lahat yan. Yan, oh. Sushi. Ay, sarap. Yan, oh. Dami. Ito mga pang ano nila. Yan. Lulutuin natin yan, guys. Yan, oh. Mga sweets. Okay, let's go. Kain na, kain na. Kain na tayo. Tara, dito tayo. Tara. Yung laksa na lang saka spicy na lang. Oo. Morning. Morning, Tongyang. Morning, Tongyang. Good morning, Tongyang. Okay, sold. Sanchi beer. Fresh beer. Mas daming pulutan, no? Hi, pare, pare. Yun, no? Happy time, baby.